أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу стхаяр, алатай жуьмядиз чна авур тир ихтилат дастамаз къачуникай, дастамаздин ферзер вучар ятӀа, дастамаз чӀурзавай шейэр вучар ятӀа, гьадакай ихтилат авур тир. Къе, إن شاء الله الرحمن, чна ихтилат ийида купӀуникай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лугьузва хьи, الصلاة عماد الدين, капӀ лугьузва диндин дестек я. Ва маса чкадал чи Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лугьузва хьи, بني الإسلام على خمس, дин ислам вад дестекдал ала, вад шейиникай ибарат я. Сад лагьайди شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, калима шагьада, Аллагь сад тирди, Мугьаммад пайгъамбар гьахъ тирди шагьидвал авун. Аллагьдилай гъейри маса илагьияр, маса ибадат авуниз лайихлу тир садни авачирди, ва кьвед лагьайдини Мугьаммад صلى الله عليه وسلم Аллагьди ракъурнавай пайгъамбар тирди шагьидвал авун. Ва кьвед лагьайди Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, капӀ авун. إقام الصلاة, капӀ авун. Ва Аллагьу Таалади Къуръанда гзаф чкайрал وأقيموا الصلاة лагьана эмир гузва куьне капӀ ая лагьана. Эй мусурманар, куьне капӀ ая. Са чкадал ваъ, са шумудни са чкадал Аллагьу Таалади эмир гузва куьне капӀ ая лагьана. Ва капӀ тавуниз са багьнани авач. КапӀ тийиз ихтияр авай инсанар има совершеннолетие, вичин яш тамам жедалди, аялар гъвечӀи, акьулдикай начагъбур ва дишегьлийриз ихтияр авачир вахт ава капӀ тийидай. Ва амма вири инсанриз капӀ ферз я. КапӀ тавуртӀа жаваб гуда. КапӀ Аллагьу Таалади гьар са касдин хиве тунвай ферз я. Гила мумкин лугьун, мискӀинда авай инсанри, я чазни чизва капӀ ферз тирди, чнани гьа ихтилат я лугьузвайди. Бес чаз вуна гьикӀ хьана и ихтилат, на чаз гьикӀ хьана лугьузва, чна капӀ ийизва кьван гьакӀани. Гьуьрметлу стхаяр, чна капӀ ийизва, анжах чи капӀ дуьз яни, чна дуьз ийизвани, чна кӀел дуьз ийизвани, чна гьана вичин шартӀар купӀуни дуьз кьиле тухузвани, гьадай ферзер купӀуни чаз чизвани, эгер чна и кӀвалахар дуьз тийиз хьайитӀа, чи капӀни дуьз туш. Эхь, эгер са касди цӀийиз купӀунал атана, тӀимил вахтунда купӀунал атана, ам агакьнач чириз, адаз вахт хьанач чирдай, вахт хьанач лагьайла, ам гьелелиг адаз акьван вахт туш купӀунал атана чир жеда кьван. А вахтунда къайгъу авач, ада чирзава, адаз Аллагьу Таалади а капӀ кьабул я. Даже сура Фатигьа кӀел тийиз хьайитӀани кьабул я. Ада маса шейэрни чин тийиз хьайитӀани, ада гьакӀа жемятдихъ галаз акъвазна, купӀунин амалар ийиз хьайитӀани, адан капӀ кьабул я. Анжах йисаралди кпӀар ийиз, капӀ чирдай ксарни патав гваз, сура Фатигьа чирдай ксарни патав гваз чин тийидамаз, а капӀ ам Аллагьди кьабулзавайди, гьикӀ ятӀани кьабулзавайди Аллагь я лугьун дуьз туш. АкӀ хьайитӀа сада лугьун мумкин, са ракат авуна экуьнин капӀ, кьвед ваъ, са ракат авуна. Кьабулзавайди Аллагь я лагьана, там мумкин. Или мумкин я, эхирда кьван суждаяр тийин, кӀвачин кьилел рукуъ, гьам ийиз кьабулзавайди Аллагь я лагьана, гьанал там мумкин. Кьабулзавайди Аллагь я кьван лугьун мумкин. ГьакӀ хьайила, авазва купӀуниз вичин шартӀар. Гзафбуру лугьузва хьи, бес рикӀин сидкьидай авуртӀа, гьам жезвайди дуьз, вуна гьакьван дуьз тахьайтӀани. Ва рикӀин сидкьидай, эхь, има шартӀ язва. Им хьана кӀанда. Анжах тек са рикӀин сидкьидай хьана лугьуз, рикӀин къене хьана лугьуз адалди бес жедач. Чна ийизвай капӀ дуьзни авуна кӀанда. Са гзафбуруз ван хьана жеда идалай виликни лагьана, бес са касдин патав, са чубан, са алимдин патав фена, бес хабар кьуна лугьуда, бес капӀ гьикӀ ийизвайди. Ада лагьана лугьуда чӀуру хеб, чӀулав хеб, лацу хеб. Гьада рекьидалди вичи гьам ийизвай лугьуда, гьада капӀ кьабул хьана, муькуьд кьабул хьанач. И ихтилатни дуьз ихтилат туш. И ихтилатни дуьз ихтилат туш. Гьикьван рикӀин сидкьидай ийиз хьайитӀани, эгер адаз мад хабар кьадай инсанар аваз-аваз, ада дуьз тийиз хьайила, адан а капӀ кьабул туш. Эгер авачиз хьайитӀа, жеда. Ахпа ихтилат ийида, иншаллагь. ГьакӀ хьайила исятда, иншаллагь Рагьман, чна капӀунин шартӀар вучар ятӀа лугьуда, чаз гьабур чир хьана, рикӀел хвена кӀанда. Анжах чна алатай сефер лагьайди хьиз, инал тек са, гьикӀ лугьудай тир, жуьмядин ихтилатрал, имамдин ихтилатрал акъваз хьана дуьз жедач. Чна ибур чирна кӀанда физ гьа имамдин патав. Гьадан вилик капӀ ви къалурна кӀанда, гьадан вилик авуна кӀанда капӀ. Йиса садра, кьведра, пудра гьа капӀ имамдин вилик авуна кӀанда. КапӀуниз капӀ гатӀундалди вад шартӀ ава. Сад лагьайди вахт чир хьун. КапӀунин вахт жедалди, эгер нисинин капӀунин вахт жедалди са касди капӀ ийизватӀа, а капӀ кьабул туш. ГьакӀ хьайила сад лагьайди капӀунин вахт алукьна кӀанзава. КапӀунин вахт хьайидалай кьулухъ ахпа капӀ, сад лагьай шартӀ гьам я. Кьвед лагьайди кьибледихъ элкъуьн. Эгер кьибледихъ элкъуьн тавуна капӀ ийизватӀа, а капӀ кьабул туш. Ва пуд лагьайди ستر العورة, аврат кӀев авун. Итимдин аврат, гьикӀ лугьузвай тир лезгидал, пицӀини метӀерин ара. Гьаниги аврат. А дишегьлидин чинлани гъилерин капашрилай гъейри вири аврат я. ГьакӀ хьайила эгер капӀунал ахъа яз хьайитӀа, даже шалварда са тӀвек аваз хьайитӀани, гзаф вахтара жезва тӀвек ава, фикир гузвач, капӀ ийизва. Дуьз жезвач капӀ. Эгер аквадай, хам аквадай тӀвек, рахадамаз инсан хам аквадай тӀвек аватӀа, капӀ дуьз жезвач. Пуд лагьайди аврат кӀев авун. Ва кьуд лагьайди ва дастамаз ва гъусул хьун. Экъуьн ва дастамаз хьун. Эгер экъуьн ва дастамаз гвачиз хьайитӀа, капӀ дуьз туш. Ва вад лагьайдини ви беден ва вуна капӀ ийизвай чка нажасдикай михьи хьун. Эгер ви бедендал ва я ви пекерал нажас алатӀа, кьацӀай шей, исламда нажас вуч ятӀа авазва нажасар. Гьам алаз хьайитӀа я ви бедендал, я ви пекерал, я вуна капӀ ийизвай чкадал, вуна кӀвачер, гъилер, пел, метӀер эцигзавай чкайрал. И патарик хьана лугьуз капӀ дуьз жезва, именно вуна ийизвай чкадал. Эгер алаз хьайитӀа, капӀ дуьз жезвач. Ибур и вад шей капӀунилай вилик авай шартӀар я. РикӀел садрани такрар хъийин. Сад лагьайди капӀунин вахт алукьун. Кьвед лагьайди кьибледихъ элкъуьн. Пуд лагьайди аврат кӀев авун. Кьуд лагьайди михьивал дастамаз хьун. Ва вад лагьайдини има ви пекер, ви беден ва вуна капӀ ийизвай чка михьи хьун. Ибур капӀунин, капӀ гатӀундалди вилик авай шартӀар я, капӀунин шартӀар лугьузва. Адаз лугьузва شروط الصلاة, капӀунин шартӀар. Гила чна, иншаллагь, капӀунин ферз кӀвалахар, капӀ, капӀунин къене авай ферз кӀвалахар, арканар лугьузва абуруз, рукны. КапӀунин дестекар, вуч галачиз капӀ дуьз жезвачтӀа. Гьабурукай ихтилатда ибур гьар са касдиз, гьар са капӀ ийизвай касдиз чир хьана кӀанзавай кӀвалахар я. Килиг, гьа ибур ферзер я. Ибур галачиз капӀ дуьз жезвач. Вуна гьикьван рикӀин сидкьидай а капӀ авуртӀани, вилерал нагъв алаз ийиз хьайитӀани, и ферзер капӀунин галачиз хьайитӀа, а капӀ дуьз туш. Сад лагьайди им ният я. Ният. Чна алатай сеферда лагьана, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, إنما الأعمال بالنيات. Амалар ниятриз килигна Аллагьу Таалади кхьизва. ГьакӀ хьайила ният им рикӀе авай шей я. РикӀин къене вуна экуьнин капӀ ийидамаз ният ийизва, вал ферз тир экуьнин кьве ракат капӀ Аллагь паталди авуниз. Вахтунда хьайитӀа ада авуниз, эгер вахтунда алатнатӀа къаза авуниз лугьузва. Ва им рикӀе фена кӀанзавай кӀвалах я. Вични الله أكبر лугьудамаз гьа вахтунда ви фикирда гьам фена кӀанзава вуна капӀзавай чӀал. Кьвед лагьайди има تكبيرة الإحرام. Сад лагьай الله أكبر. Им ферз я. Сад лагьай الله أكبر тек са ферзди. Муькуь الله أكبرар абур суннаяр, ферз туш. Сад лагьай гатӀумдамаз, альгьамдулиллагь вилик, вступительный, гатӀумзавай الله أكبر им ферз я. الله أكبر. И الله أكبر ферз я. Гъилер хкажун сунна я. Эгер гъилер хкаж тавуна الله أكبر лагьайтӀа, гьаман дуьз жезва капӀ. Анжах гъилер хкажун има сунна я. Пуд лагьайди има кьибледихъ элкъуьн. Эгер са кас кьибледихъ элкъвезвачтӀа, чиз-чиз кьибле алай чка гьинихъ ятӀа чиз, кьибледихъ элкъвезвачтӀа, чин тийиз хьайитӀа ада чирна кӀанда. Ада эгер чирдай чка туштӀа, чир тежедай чка тамаса ана аватӀа, гьада гьанани килигна фикирна вичин фикиралди, килигна, рагъ гьи патай акъатзава, гьина кӀизва, гьахьтин абур авуна, жагъурна кьибледихъ элкъвена кӀанда. Кьибледихъ элкъуьн има купӀунин ферзерикай я. Гьуьрметлу стхаяр, инал заз са тӀимил кьван фикир гуз кӀанзава чна, чун вири заз чиз кьибледихъ элкъвезва. Анжах авазва са бязи вахтара, кьибледихъ элкъуьн тек са гатӀумда амаз туш. КапӀ куьтягь жедалди чаз кьибледихъай масанихъ элкъведа хур и чи. Кьибледикай масанихъ элкъуьн ихтияр авач. ГьакӀ хьайила са бязи вахтара ава ацукьдамаз. 1 метр вилик ацукьзани, кьибледикай хкатзава инсан. Эвел 1 метр эцигайла фикир тагана. Хур кьибледикай хкатзава. КапӀ чӀур жезва. Къарагъдамаз, 1 метр вилик хкаждамаз, кьибледикай элкъвезва. КапӀ чӀур жезва. ГьакӀ хьайила чна и купӀунин къенени фикир гана кӀанда чун кьибледикай элкъвен тавун патахъай. Са бязибур жеда, ракӀарай кас хьайила элкъвена килигдайбурни. Им гила маса месэла, ну, капӀ чӀур жезва. Килигна лугьуз ва, килигна лугьуз, амма капӀ чӀур жезвач. Ам ихтияр авач, гьелбетда, хъсан кӀвалах туш. Анжах кьибледихъай элкъвейла хур, капӀ чӀур жезва. Ва кьуд лагьайди, купӀунин шартӀар, им язва хьи сура Фатигьа. Сура Фатигьа галачиз капӀ дуьз жезвач. Анжах са касдин капӀ дуьз жезва сура Фатигьа галачиз. Амма купӀунал геж хьанай кас. Жемят купӀунал геж хьанай кас. Эгер ам рукуъдал, чна метӀерал гъилер эцигна рукуъ, гьанал агакьайтӀа имамдихъ галаз, а вахтунда ада сура Фатигьа агакьначтӀани адан капӀ дуьз жезва. Мумкин я ам атана геж хьана, Аллагьу акбар акуна хьи имам фена. Гьана сура Фатигьа кӀелиз эхирда кьван акъвазач. Ам вични физва гьадахъ галаз ва адан капӀ дуьз жезва, гьа ракатни дуьз жезва, Фатигьа галачиз хьайитӀани. Амма вахтара сура Фатигьа има купӀунин ферз я, ам галачиз капӀ дуьз жезвач. Гьуьрметлу стхаяр, инал за са кӀвалахдиз фикир гуз кӀанзава. Авазвани са кас хьайитӀани и мискӀинда капӀ ийидамаз Фатигьа кӀел тийизвай? Авач, тушни, вирида кӀелзава кьван сура Фатигьа. Вирида кӀелзава сура Фатигьа, заз чизва кӀелзавайди. Ну анжах чи сура Фатигьа кӀелзава чна дуьз кӀелзавани, кӀелзавачни. Чна са бязи вахтара ахьтин чӀехи ихтилатар ийизва хьи, кафирар, мусурманар, дявеяр, ана са гьина ятӀа, вуч ятӀа хьана, диндин лап гъвечӀи хьтин тонкий вопросар аку, алимри, гилан алимрин кьил акъат тавунай кӀвалахар ава, алимар гьисятда чпин арада ихтилатар авай кӀвалахар. Ацукьна гьабурукай ихтилат ийизва сятералди. Сятералди. Анжах чна алгьам дуьз кӀелзавач. КупӀунин арканрикай, ферз кӀвалахрикай са кӀвалах чна дуьз ийизвач, чун тӀванра авай шейэрихъ. Чи хиве авачир кӀвалахар. Чи хиве Аллагьди тун тавунай кӀвалахар. Эхь, алимрин хиве авазва гьа кӀвалахар. Алимри разбиратрай, абуру килиграй, абуру ахъайрай ктабар, абуру, гьабур къекъуьрай гьа кӀвалахрихъ. Анжах чи хиве авани гьа кӀвалахар? Куфрдин тонкостаран, гъвечӀи кӀвалахаранра. КапӀ дуьз туш. КапӀ ийизвай дуьз туш, са шумудни са йис я гьа капӀ ийиз. Ацукьна экуьналди диспутар ийизва. КӀелиз тӀвана интернетдай, яб гуз саниз ятӀа, ихтилатар ийизва. Им лагьай чӀал туш куьне а кӀвалахар разбиратмир. И кӀвалахар амаз, вилик галай кӀвалахар амаз, сад лагьай, чун гурарин сад лагьай кӀарцӀел акьах тавунмаз, тӀа эхиримжи кӀарцӀел акьахун, гьам дуьз туш. ГьакӀ хьайила чна и сура Фатигьадиз фикир гана кӀанда. Вад лагьай шартӀ им рукуъ. Сура Фатигьадилай гуьгъуьниз сура кӀелун им сунна я, ферз туш. Рукуъ. Рукуъни, рукуъ ферз я. Рукуъдилай гъейри, ругуд лагьай ферз вуч ятӀа чидани квез купӀунин? Им рукуъда амукь авун. Гьанал са Субгьаналлагь лугьудай вахт хьайитӀани гьана амукь авун. Са бязи вахтара жезва инсанар фена къарагъ хъийизва. Фин сад, къарагъун сад жезва. Къарагъайдалай гуьгъуьнизни заз аквазва са бязи вахтара къарагъна гьич эхирда кьван къарагъзавач, суждадиз физва. И къарагъайдалай кьулухъни акъваз авун инал, гьамани купӀунин арканрикай. Рукуъдиз фин, рукуъ вич, рукуъда акъваз авун, къарагъ авун, къарагъайдалай кьулухъ акъваз авун. Им купӀунин ферзерикай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, квез чидани виридалай пис угъри вуч ятӀа, вуж ятӀа? А вахтунда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди асгьабийри лугьузва хьи, Ва я Расулаллагь, вуж я виридалай пис угъри? Ада лугьузва хьи, виридалай пис угъри кпӀунин угъри я. КапӀ чуьнуьхзавайди кпӀуна, кпӀунин угъривалзавайди я. А вахтунда асгьабри лугьузва: я Расулаллагь, ам гьикӀ жедайди я, кпӀунин угъри ам вуж я? Ада лугьузва хьи, рукуар, сужудар тамам тийизвай инсан. Вечрен хьиз кӀуф язавай, физ къарагъзавай инсан. Гьам я лугьузва кпӀунин угъри. ГьакӀ хьайила чун акӀ хьана кӀандач. РукуъдизФ фин, рукуъдай акъваз авун, къарагъ авун, къарагъна акъваз авун, суждадиз фин. Сужда имани кпӀунин ферзерикай я. Саждада акъваз авун, гьанани акъваз авун, фин къарагъун ваъ. Фена гьана са субгьаналлагь, гьич тахьайтӀа субгьаналлагь лугьудай кьван вахтунда хьайитӀани акъваз авун. И дуьаяр кӀелзавай, سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي العظيم، سمع الله لمن حمده، الله أكبر, арар лугьузвай, ибур вири суннаяр я. Абур галачиз хьайитӀани капӀ дуьз жезва. Суждадиз фин, гьана акъваз авун, суждадай къарагъ авун. Кьве суждадин арада ацукь авун, акъваз авун гьанални. Фена къарагъна сразу хъфин ваъ. Гьанал акъваз авун, кьвед лагьай сужда, иман аркан я. Ва эхиримжи, ама, аттагьият. Сад лагьай аттагьият им ферз туш. Эхиримжи аттагьият. Эгер кпӀуна са аттагьият аватӀа, ам ферз я. Аттагьият ацукьна кӀел авун. Им ферз я. Аттагьиятдилай гуьгъуьниз шагьада ва салават гъун. Ибур арканар я. Ва салам гун. Са патахъ салам. Кьве патахъ сунна я, са пад им ферз я. И кӀвалахар кпӀунин ферз кӀвалахар я, гьуьрметлу стхаяр. Эгер чна кпӀунал и кӀвалахар авачтӀа, чи инал гьисабай кӀвалахар, чи капӀ дуьз туш. Идалай гъейри, авазва гьар са аркандиз, и чна лагьай гьар са аркандиз вич ийидай къайда. Авазва стхаяр суждадиз физва, кьил эцигзава. Пел ваъ, кьил эцигзава. Сужда дуьз туш, пел эцигна кӀанда. Авазва пеленни чилин арада преграда. Пек хьун мумкин са вуч, дуьз туш, пел галукьна кӀанда чилик. Авазва стхаяр суждадиз фейила кӀвачер хкажзавайбур. Суждадиз физва, и пад хкаж жезва. Дуьз жезвач. Эгер тежез хьайитӀа, кьуьзуь яз, яшди сакӀани вичин кӀвачер контролировать тежез, а вахтунда къайгъу авач. А вахтунда ацукьнани ихтияр ава ийидай. Жезвай касди кӀвачин тупӀар чилел хьана кӀанда ва гьич тахьайтӀа чӀехи кьве тӀуб хьайитӀани кьибледихъ элкъуьрна кӀанда икӀа. КӀвачин чӀехи кьве тӀуб хьайитӀани гьич тахьайтӀа. Жез хьайитӀа, муькуьбурни элкъуьриз хьайитӀа хъсан я. Има ибур кпӀунин шартӀар я. Ва и кӀвалахриз чна са тӀимил кьван фикир гана кӀанда. Ибур ферзер я. Гьуьрметлу стхаяр, чна и чун инал за вилик лагьайвал, чӀехи кӀвалахра, чӀехи уьмуьрдин кӀвалахар, политикаяр, анра ва маса дявеяр, анра гьибур мусурманар, гьибур туш мусурманар, гьим женнетдиз физвайди я, гьим жегьеннемдиз физвайди я. Ийидалди, и ихтилатар ийидалди, чна чи капӀ туькӀуьр хъийин. Ша чна чи кпӀуниз фикир гун. Ша чна чаз килигин. Чна чи иман кӀевизва, Аллагьу Таалади ахиратдин юкъуз чагай хабар кьадай суалар, гьабур чирин. Гьам патал вахт жагъурин. Чун, квез мус, гьи вахтунда квез регьят ятӀа, квез куьмек гуз и кӀвалахар чириз чун гьазур я. Инал куь мус акатайтӀа, не Мугьаммад муаллим алазва, квез тарсар гуда, квез капӀ ийиз чирда, квез Къуръан кӀелиз чирда. Ша чна, гьуьрметлу стхаяр, са тӀимил кьван и кӀвалахриз фикир гун. Аллагь куьмек хьурай, Аллагь Таалади къуват гурай. Амин, я Аллагь. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.